Kardom kadokave aphanta neli ahin pen. Lake nalo pulo tangte hedi adim abang nangthan-ik dakpo, Polongkomaji, Bakalia. Alam abang ke pini lapuson lo ho je, hala kurta ke-i abang hedi ining han theklonglo ke hedi ekdom mane pakrep tup ansi alangliphan un-an thengchoklo. Alam abang ke pi apotlo pulote hala ining abang ke amethang kachelong nangji atangka si hala bang akhei atum along kachehang dam hala hedi la sari kechi-i red color aparok pilong si alang abang ke tangka kachelong nangji do pu ya lo, laso tangka si alang abang ke chehang dambom, chehang dambomlo la-an arni penta. Ingkhai atum ta lapu an nangpipo, laso nangpipo, amuk adet nangpipo, tamuk adet lapu ke chakbom, laso ma pipedet apot ajoksi pini ta ako puthot chehang damlo. Laso kachehang dam alogot si la ining han abang ke areng ahus tame nangpasodunlo. Lama si ne abang ke laso video abang ke post abang ke lapulo hedi ining sitame, kethe keding atum mane nangsai pidun tha, nangrapdun tha pu ajoine lo jo. Alangliphan ke hedi jinso ta jinso memepik an, alangli ke hemepi puvoiphit ta hedi jo, ako non ta hedi lang-iknon nanglitum hala khai bong pen sitame alangliphan thenglo, injure ta injure lo. Lasi choningrilo kadokave aphan sitame hedi la kethe keding atum alangliphan rapdun tha, ingsai pidun tha pusi neli ahin pen nangchoningridunlo. Nelitum ke arloso hijan mati di jo, cherapdun sitame thekthedetlo, lasi bang akhei atum hedi, ili Karbipi atum aphan hedi kelang ke kelang rop thepik apotsi jo, dak mane ili adim nangdodun chot sitame la-an an chepaha hedi. Lasi la-anvetlo.